«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обрыв. Текә яр. Сорваться с обрыва. Текә ярҙан төшөп китеү. Сорваться с обрыва. Текә ярҙан төшөп китеү. В Башкирии автомобиль Яндекс Такси сорвался с обрыва. Башҡортостанда Яндекс Такси автомобиле текә ярҙан тәрән упҡынға төшөп киткән. В Башкирии автомобиль Яндекс Такси сорвался с обрыва. Башҡортостанда Яндекс Такси автомобиле текә ярҙан тәрән упҡынға төшөп киткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».